устаз вирд. Вай доккхуш долу вирд. Вирд бохуш дерг ша, и хӀун дош ду? И нохчийн дош дац иза, и гӀазкхийн дош дац. И Ӏарбийн дош ду иза. Вай придумать дина хӀума дац. Вирд бохуш дерг ша, ал-вирду, вирд бохуш долу дош, кама фил мисбахьи, мисбахь бохучу жайни чохь ма-хиллара. Мисбахь бохуш долу жайна лугӀат жайна ду иза, именно Ӏарбийн мотт буй, меттан жайна ду иза. И бохург хӀун ду аьлча, ал-вазифату, ша къинхетам, даиманна къинхетам беш болх бу иза. Мин къираатин, Къуръан дешарх далахь, ва нахьви залика, я санна дерг, я Дела хьахор далахь, я Къуръан дешар далахь, хӀокхул болх хӀокху дийнахьа, я хӀокху хенан чохьа, иштта даиманна а бийр бу-кх аьлла, тӀелаьцна болуш болу болх бу иза. ТӀаккха ютӀалликъуху ссуфийяту, тӀарикъат наха лело ма боху и дош, Ӏала азкарин, цхьацца долуш Дела хьахоршнигахь. Дела хьахор дуй, оцунах вирд олу тӀарикъат наха, масала. Муьлха Дела хьахор дара иза? ТӀарикъат наха вирд олуш дерг. Яъмуру шайху тилмизаху. Устазо шен муридана хӀара болх бе аьлла, амру дина болуш болу болх буй, оцунах вирд олуш хилла цара. ТӀаккха, ва фил истилахьи, барт табарехь, хӀинца термин олу цунах, простой лугӀави цуьнан перевод, хӀинца ас динарг. Барт табарехь, тӀаккха вирд бохуш дерг иза хӀун ду, и барт табинарш муьлш бу? Уьш и Ӏелам нах, и эвлаяаш, и Делан гергара нах бу-кх уьш. Ӏилман дай бу-кх уьш, барт табинарш. Масала, хӀинца тасриф бохуш долу дош, переводе цхьа изменение ю иза, муьлхха хӀума хийцалар. Амма барт табарехьа, цхьаъ хилла долу аслу хьовзор ду иза олу-кх вай. И бохург ду, сарф Ӏилман чохьа оцу термине, термин ю иза, цунна кхин маьӀна долу, масала. Кхин маьӀна долу. ТӀаккха кхузахь барт табарехь хӀун маьӀна ду аьлча, ма и ду иза боху вирд бохуш дерг. Ютхьифухул хьакъу таӀала, лекха волчу Дала совгӀат динарг ду иза. Къулуба авлияихи, шен гергарчу дегнашна, хӀун дара иза аьлча, минан нафахьатил илахӀиййати, Дала ша дина хилла долуш долу совгӀаташ дара уьш. ТӀаккха Дала ша дина хилла долуш долу совгӀаташ дара уьш. ТӀаккха оцу Дала оцу шен эвлаяашна, оцу шайшна тӀаьхьа болуш болчу муридашна хӀара болх байта аьлла, Дала шен эвлаяашна амру динчул тӀаьхьа бен, оцу эвлаяашна, оцу шайн муридашка амру дина дац боху оцу вирдица. Цуьнан Дала шен эвлаяашна совгӀат, церан дегнашна совгӀат динарг ду-кх и вирд боху цара. ХӀара дӀакховдадехьа аьлла, къобалвинчаьрга. Оцу вирд юкъе хӀун догӀу техьа, масала? Ла илаха иллаллах догӀу, масала. Ла илаха иллаллах олу, аврадаш дукха а ма дуй, вирдаш. Салават олу, астагӀфируллах олу, Аллах олу, субханаллах ва бихьамдихи олу. Масала, Илсхан-Юртара Хьаьжа, вай устаз. Вай вирд, 15-зза астагӀфируллах, хӀора ламаз динчул тӀаьхьа. 100-зза ла илаха иллаллах, 15-зза салават. ХӀора ламаз динчул тӀаьхьа беш бу и болх. ТӀаккха 15-зза астагӀфируллах вай хӀора ламазан хьалха, хӀора ламаз динчул тӀаьхьа, хӀора вирдан хьалха вай аьлча, 75 хуьлу уьш. 75 хуьлу уьш. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора денний буьйсанна чохь, хӀора денний буьйсанна чохь 70-алла сов, 70-алла сов астагӀфируллах олуш хилла Элчано, Ӏалайхиссалам. Ша пӀелой да волччохь. Валлахи, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Бухари чу даьхна хьадис ду, Бухари чу дийцина. Инни, ша боккъала а, Делах дуй биъна, инни, ша боккъала а, аьлла, тӀечӀагӀдина, юха а кхин а чӀогӀа тӀечӀагӀдеш, лам бохуш цхьа хьарф ду, ла астагӀфируллаха, ша Деле гечдар доьхуш ма ву, ва атубу илайхи, оцу Деле верзуш ма ву, фил йовми, ден чохь, аксара мин 70 марратан, 70-ал сов. 75 хилча, 75 хилча, 70-ал сов хуьлий вай денний буьйсанна чохь олуш астагӀфируллах. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннатехь тӀаьхьа долуш ду вай. Хьажал. 100 ла илаха иллаллах олу. ТӀаккха юха Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. И ла илаха иллаллах бохуш долу дош, оцу хьокъехь, «Джаддиду ийманакум», шайн ийманаш карладохуш хилалаш аьлла цо. Ткъа хаьттира асхьабаша: «Я Расулаллах, кайфа нуджаддиду ийманана?» Ийман оха карла муха доккхур ду? Цо ма ца хета оцунах. Къала, элира тӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Аксиру, аша дукха делаш, мин къавли ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах бохуш долу дош дукха бахаш». Вай, масала, хӀора ламазан тӀехь пхиъ-кхузза, аьлча, цхьацца бӀозза аьлча, цул тӀаьхьа денний, нанний мел кхайкхочара, цхьацца бӀозза аьлча, 1000-зза ла илаха иллаллах хуьлу иза? 1000-зза ла илаха иллаллах хуьлу иза. ЛадогӀа. ТӀаккха Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа ла илаха иллаллах бохуш долу дош халисан, мухлисан, дог цӀандеш, ният цӀандеш, цкъа аьлла волу стаг дахалал жаннат, ялсамани чу гӀур ву аьлла цо. Денний буьйсанна чохь 1000-зза ла илаха иллаллах аьлча, 75-зза астагӀфируллах аьлча, 25-зза Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна салават деш, ахь даиманна а шун Ӏамал ю иза. ТӀаккха Пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Дела кӀезиг ялахь а, даиманна а йолуш йолу Ӏамал дукхах еза Далла. Наггахь йолуш дукха Ӏамал ял, кӀезиг йолуш йолу дукха, кӀезиг йолуш йолу, даиман йолуш йолу Ӏамал дукхах еза Далла. ТӀаккха дика ду. Делан гергарчу даьхний а вирдаш, аьлла хотту. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вирд бохуш дерг вай элира, даиманна а оккху хенахь, даиманна а ас бийр бу аьлла, тӀелаьцна болуш болх бу иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна а хилла иштта даиманна тӀелаьцна беш белхаш. Цуьнан асхьабашна а хилла иштта даиманна тӀелаьцна беш белхаш. ТӀаккха и вирд бохуш дерг боккха болх хилла, иблисанна и вирд мел чӀогӀа новкъа ду хьуна аьлча, Ибну ӀатаиллахӀ Сакандари бохуш, БагӀдадехь дӀавоьллина ву иза, Делан гергарчу нахах стаг ву иза. МаӀруфул Кархи, Ибну ӀатаиллахӀ Сакандари, иштта Делан гергарчу нах бу Ӏабдулкъадир Гилани, Жунайдул БагӀдади. Хьо БагӀдаде дӀаваха волуш ша аьлча, цхьаммо аьлча, хьо хӀунда велла дӀахьелира аьлла, цхьана Делан гергарчу стага. И Делан гергара 4 эвла ма ву цигахь дӀавоьллина. Ибну ӀатаиллахӀ Сакандари бохуш хилла, воккха Ӏелам стаг хилла иза. Воккха мужтахӀид хилла иза. ТӀаккха Делан гергара стаг хилла иза. Оцо аьлла: «ولما كان الورد», вирд хиллачу хенахь, «منهجا», некъ, «وسبيل السالكين», منهجا, некъ, «وسبيل السالكين إلى الله تعالى», оцу лекха волчу Делан новкъа чу болчу нехан, оцу нехан некъ иза хиллачу хенахь. «وقف الشيطان», шайтӀа дӀахӀоьттира, «في طريقهم», церан новкъа. Аллах. Дерг ма-дарра дуьйцу хьо. «يصدهم», и нах бух бетташ, «عن ذكر ربهم», шайн Дела хьехорах. «بمغاليط خفية», къайлахь йолчу гӀалатонашца, «وحجج شتى», баш-баш далилаш дахош. Цхьаъ дуьйцуш, важа дуьйцуш, цхьаъ дуьйцуш, важа дуьйцуш, иштта цхьацца хӀуманаш иблисо юкъе а дохуш, оцу вирдан дуьхьал. Иблис дӀахӀоьттира оцу вирдачу, вирд новкъа тӀе боху. И нахе ца даьккхина. «وزين الشيطان», шайтӀано хаза дира тӀаккха, لبعض الذاكرين, и вирд доккхуш, и Дела хьехош хилла болчу, оцу вирд доккхуш хилла болчу цхьаболчу нахана, أن يتركوا الذكر, и Дела хьахор дитар. И Дела хьахор дитар хаза дина царна боху. بحجة, кхин шен дало далил ца хилча, оцу иблисо. Цо лаьцна далил хӀун дара аьлча? Цара иблисо лаьцна далилаш тахана а, масала, и вирдаш дийцуш, оцу вирд тӀехь догӀна, цхьацца хӀуманаш юкъе дохуш, мегар дуй тӀехь, мегар даций тӀехь бохуш, нехан дегнаш шеконаш тӀесуш, масала, иза а цунна чекх ца даьлча, тӀаьххьара цо даг тесча, даг туьйсуш дерг хӀун дара аьлча, أن ذكرهم لا يسلم من الوسواس. Дела хьахор дика даг чу хьан ца доху хьуна. Дела дагахь волуш хьехо ахь Дела. Дела дагахь волуш ахь Дела хьехийча, Дала хьуна мел лур бац, бохуш, тӀаьххьара цо и ойла дага а туьйсуш, вирд дитира цо цхьацца болчу нахе боху. Ах боху Ибн ӀатаӀилла Сакхандаречо: لا تترك الذكر، لا تترك الذكر. Айхьа тӀелаьцна болуш болу и Дела хьахор, и вирд болу ма биталахь. لعدم حضورك مع الله فيه. Дела везар марзо даг чу хьан ца йогӀу алий. Дела дагахь ца латтало соьга алий. ТӀаккха а ма диталахь Дела хьахор. لأن غفلتك عن وجود ذكره أشد من غفلتك في وجود ذكره. Дела ахь хьаха а ца ваш, хьуна Дела даг ца вар, и доккхах ма ду боху цо, Дела хьаха а ваш, хьуна Дела даг ца вочул. ХӀунда? فعسى أن يرفعك من ذكر مع وجود غفلة إلى ذكر مع حضور. ТӀаккха Дела дагахь воцуш, Дела хьахо ас бохуш, масала, айхьа вохуш волуш волу и Дела, и Дела хьахор эрна ду ма маттахь боху цо. И Дела ма, ахь ша хьехош лаьттачахь, ша везар марзо хьуна даг чу хьан тоха ницкъ болуш ву хьуна иза. وما ذلك على الله بعزيز. Оцу Далла тӀехь дерг дац иза, оцу Далла тӀехь хала дац иза боху. وقد يترك بعض المريدين, цхьаболчу муридаш, قراءة أورادهم, шайн вирдаш дуьсу цара, محتجين بكثرة أشغالهم, белхаш дукха-дукха ца лара ца воккху со бохуш, وأعمالهم, кхин йолу Ӏамалш шу со бохуш, وعدم فراغهم لها, паргӀат вац со бохуш, ويوحي إليهم شيطانهم, церан шайтӀано даг ма туьйсу царна, أن هذا عذر مشروع, хӀара-м бехказло ю хьуна бохуш, даг туьйсу царна шайтӀано боху. ولكن, хӀетте а, ولكن المرشدين, хӀетте а, и устазаш, حذروا السالكين, оцу Дела хьахочу, оцу тӀарикъат новкъа, иштта оцу новкъа чу боьлла болуш болу нах ларбина цара, من الإهمال والتسويف وانتظار الفراغ. ПаргӀат валаре хьежар дуй, хӀинца паргӀат ваьлча, бен бу ах боху болу. Оцу балхах ларбина боху, оцу муршидаш, шайн муридаш ларбина цара боху. Муха ларбина цара уьш? ХӀунда аьлча, لأن العمر, хан, سرعان, сиха йоьдуш ю хьуна хан боху, ما ينتهي. سرعان ما ينتهي. Сиха йоьдуш ю хьуна иза хан боху, тӀаьхьа хуьлур воцуш. Сиха йоьдуш ю хьуна и хан боху. Юха йогӀур яц хьуна и дӀайоьдуш йолу хан боху. ТӀаккха хьажал, вирд перз дуй техь, даций техь вай аьлча. Перз вирд олу вай. Перз вирд вай цара муха олу, оцу ваххабисташа? Дала тӀедиллина пхиъ де перз ца хилча. Иза хьан боху? Пхиъ де перз дац. Иза муьлхачу жайнахь? Ислам биъ пхи боху бу. Ислам пхи боху, и пхи боху бу. Цул арахь дукха ма ду перзаш, обязательно долуш дан дезаш. Масала, ламаз дийцар перз дац. Дера ду. Ламаз дийцар перз дац. Я хьуьлла хьукманашкахь дуккха а перз долу хӀуманаш ца догӀу. ХӀара дар перз ду, хӀара дар перз ду, хӀара дар важиб ду, хӀара дар перз ду, хӀара дар лазим ду бохуш. Дуккха хӀуманаш ца догӀу хьукманашкахь. Да ма догӀу. Вирд парз хилар мичара далало? Вай дӀадуьйцург ду. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина болуш болу нах, أطيعوا الله, шу Далла муьтӀахь хила шу, وأطيعوا الرسول, шу элчанна муьтӀахь хила шу, وأولي الأمر منكم, шух болчу белхан дайшна муьтӀахь хила шу аьлла. ТӀаккха Ибн ал-Ӏараби бохуш хилла цхьа овлияъ, Ӏабдулваххаб ШаӀранис дуьйцу иза. Ша хаьттира боху цо, Хизир-пайхамаре хаьттира ша, Делан салам хуьлда цунна. Тахана а дуьнен чохь волуш волу Хизир-пайхамар. ХӀокхара тамаш бо, Иерусалимцара хьажа дуьнен чохь ву аьлча. ХӀунда беш бу и тамаш? Со ма ца кхета цунах. 309 шарахь Асхьабул-Кахфи тоба, Къуръан чохь ша Дала дийца а дуьйцуш, Асхьабул-Кахфи хьоьху дай олуш болу и ворхӀ овлияъ, шайн жӀаьлатахана догӀу, и ворхӀ овлияъ 309 шарахь Дала вижина хьалхалайтина, шайн хан хӀоттуш болуш, бӀаьргаш диллина а долуш, юкъаш кхийра боьдуш, кхача а боцуш, хӀетте а Дала дийна а болуш латтийна уьш. 309 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа Дала со ма баьхна, нахана дӀа а гойтина шен ницкъ. Цул тӀаьхьа юха нах кхетийтина, таханлера де тӀе кхаччалц бийшина бу-кх, и Делан гергара нах ши бӀаьрг биллина а болуш, букъаш кхача а боцуш, хан хӀоттуш болуш. Масийтта эзар шо сов хан ю хьуна. Масийтта эзар шо ю хьуна, уьш бийшина хьуна. Ма чӀогӀа тамаш дина цара цунах. Тамаш хӀунда беш бу? АллахӀан ницкъах бе тамаш. Делан ницкъ хӀунда кхочуш тӀехь аьлла, ма бе тамаш. Везан Дела, ма боккха бу-кх хьан ницкъ аьлла, бе тамаш. Ӏийса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, стигала ваьккхина, юха латта бу-кх воссор волуш. Дийна латтош ву-кх Дала. Тамаш бе Делан ницкъах. Дала и хӀунда дина аьлла, масала, цуьнан шен хьикмат ду, Делан иза ницкъ кхочур барий техьа бохуш болу тамаш ма бе. Цу тӀе догӀу аса беш болу тамаш. Дика ду, Хизир Ильяс-пайхамар, Делан салам хуьлда цаьршинна, и ши дийна хилар далилаш царна сецна даьлла ду. Къемат де кхаччалц и ши дийна хилла хилар. Вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцо шен умматана аренний, хиъний орцах вуьллу ша ши ши. Шен уммат лардан аьлла, къемат де кхаччалц ши ши вити ша аьлла, элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана а дуьнен чохь лелаш ву уьш. Хизир Ильяс-пайхамар. Ӏийса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, стигала воккхучу хенахь, цо доӀа а дина, цо доӀа а дина, шен асхьабашха цхьа асхьаб юха ша лаьтта букъ тӀе воссалц дийна витахь, везан Дела, цо доӀа а дина, тахана а цхьана лаьмнаш юкъахь Ӏаш и воккха стаг ву. Масала, Ӏумар халифат волчу хенахь, Назлат бохуш хилла пайхамаран асхьаб. Чо дац тежа. Оцу Назлат цхьанхьа ял хьаеха вахийтина хилла цо, Ӏумар асхьабо, и Назлат. Налог хьагулъе вахийтина хилла иза. Керста нахера. Цига хьалавоьдуш, лаьмнаш юкъахь молла кхайкхина, «Аллаху акбар, Аллаху акбар», аьлла, мохь тоьхча, лаьмнаш юкъера кхайкхар деана, кхунна дуьхьал кхайкхар деана, «АллахӀ воккха ву ахь», аьлла. «Ашхаду ан ла илаха иллаллах», кхо аьлча, «АллахӀ воцург кхин Дела вац-кх». ЦӀена шахӀадат далади-кх ахь. «Ва ашхаду анна Мухьаммадан расулуллах», аьлча, Элча Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ ву боху-кх ахь. ЦӀена шахӀадат далади-кх ахь. «Хьаййа Ӏала салат», ламаз де дуьйцуш боху маьӀна ду цунна, кхо аьлча, декъала хиларе кхойкху-кх ахь, бохуш, иштта дуьхьал жоьпаш делла цунна. Дуьхьал кхо молла кхойкхучу хенахь кхайкхарш деана цунна. Ша кхайкхина ваьллачу хенахь аьлла цо: «Адам дуьхьал, жин дуьхьал гуш валахь, мила ву хьо?» Йоккха кӀай мара цо, къечира. Воккха стаг гучувелира аьлла. «Ассаламу Ӏалайкум». «Ва Ӏалайкум ассалам». Ша адам догӀу элира цо. Ша Ӏийса-пайхамаран асхьаб ву ша элира цо. Ӏийса-пайхамарс, Делан салам хуьлда цунна, ша стигала воккхучу хенахь, Деле юха лаьтта букъ тӀе ша воссалц, хӀара со, ша дийна вита аьлла, шена дина доӀа долуш, и лаьтта букъ тӀе воссалц, лаьтта букъ тӀехь хила везаш ву хьуна ша, элира цо. ЦӀена хила долчу къамелехь деана. ТӀаккха цу меттехь элира цо, ахь хӀун ала элира цо, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и гор ца хилира шена, и дуьнен чуьра дӀакхелхина. Ӏумар асхьабе шегара салам-маршалла лолахь, ТӀаккха тахана хӀинца дуьнен чохь долуш хӀуманаш дагардина цо. Иштта зама йогӀур ю алахь, божарий божаршца лелаш, зударий зударшца лелаш, адам эшдаьлла. Цхьа зама йогӀур ю алахь, Ӏелам наха шайн деш долу хьукам дуьненах доьхкина, шайн Ӏилма дуьненах эдина. Цхьа зама йогӀур ю алахь, маьждиг момсуш ирах а уьхуш, Къуръанаш деши дати царна кечдеш. Цхьа зама йогӀур ю алахь, риба алсам даьлла, процент ю иза. Зина алсам даьлла, ришват алсам яьлла, ришват, взятка ю иза. ТӀаккха бусулба нехан тӀе хьанал, бусулба нехан тӀе дайделла зама йогӀур ю алахь, хьанал аьлча. Дайделла зама, хӀума доцуш хӀума даьлла. Бусулба нехан тӀе дайделла зама йогӀур ю алахь. Зударий дин тӀе хевшина болуш хир бу хьуна цу хенахь, элира цо. Тахана машенаш тӀехь бу вай зударий. Ди ма бу машен тӀе хууш. И зама тӀееача, аьлла цо, и белгалонаш яра. Хьайн ийман эций вада алахь, оцу Ӏумаре, элира цо. Вада бохург ду, хьайн ийман ларделахь бохург ду иза. Нах хьоьга бирзина бац, хьайн ийман ларделахь. ТӀаккха Ӏийса-пайхамар асхьаб дуьнен чу Ӏовха. Ма чӀогӀа Иерусалимера хьаьжна, эзар шерашкахь Дала дийна латтош болу нах, Къуръан чохь а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамелашкахь а хьадисаш долуш, эзар шерашкахь Дала дийна латта болу нах, шен луъу дела, боху Дала. И Дала лууш дерг юхадаккха мила ву? Делаца къовсур мила ву? Мила ву и къонах ван? Цхьа а вац. Бат вовшах еттар ю цара, еттар яц хьуна цара иза бакъ долуш. Хьажал. Вай устаз, Дала гӀайре цӀа йойчу. Вай устаз, сир-сир, цуьнан зӀе, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан девешин кӀант Ӏела хилла, Дела реза хуьлда цунна. Оцу Ӏелин кӀант Хьусайн хилла, оцу Хьусайнна, Дела реза хуьлда цунна. Оцу Хьусайнан 11-гӀа кӀант вай устаз ву. ХӀашимийн тайпана ву, Къурайшийн цӀийнан ву. Оцу Хьусайнан 11-гӀа кӀант вай устаз ву, Иерусалимера хьаьжна ву. Шен зӀе цу де йоьдуш. ТӀаккха 124 эзар шайх авлияъ ваьлла Дала. Оцу 124 эзар шайх авлияъна коьртехь баьрччехь волуш, Иерусалимера хьаьжна ваьлла Дала. Масала, доккха, Дела реза хуьлда цунна, Ӏелам стаг хилла иза, доккха Ӏилма а долуш, авлияъ хилла иза. Доккхас дуьйцура аьлла, цуьнан девешин кӀант Ибн Ӏас дуьйцура олу, я Жабирас дуьйцу. ИсмаӀил хьаьжин вирдехь хилла. ИсмаӀил масийттаза иштта шен девешин кӀантана самукъа дуьйлуш, йолуш, ихуш хиллера. ТӀаккха доккхас цхьа а хьаьжа хьахийна ца хиллера. ИсмаӀилс дагабовла бина, Делахь вац ша хьовсуш хир гӀорта аьлла, и гӀуллакх цӀахь сецна хиллера. И цӀахь сецна кхозлагӀа де дӀадаьлча, доккха стаг вайтинера бара ИсмаӀил волчу. ТӀаккха и стаг ван а веана, ИсмаӀил тӀаккха шен девешин кӀант доккха волчу вахча, и чоьхьаваьлча доккхас, кхин цхьа а юкъахь хилла къамел доцуш, доккхас элира тӀаккха. ИсмаӀил, элира цо, оцу хьан устаза шен гӀийла шу куьг вай Деле хьалалаьцна, везан Дела, и стигланаш куьг кхосса яккхийта аьлла вай Деле дехча, Дала лур дара хьуна цунна, элира. Тоьий хьуна, ИсмаӀил, ца тоьа шена, элира цо. ТӀаккха элира цо, хьан устаза шен гӀийла шу куьг вай Деле хьалалаьцна, и кхана догӀуш долуш долу къематде ма дайтахьа, везан Дела, аьлла, цо дехча, Дала доуьйтур дацара хьуна. Тоьий хьуна, ИсмаӀил, ца тоьа шена, элира. Иза вай устаз доьхур долуш хӀуманаш дац уьш. АллахӀ кхелехь сецна долу хӀуманаш цо дехаш яц. Амма цо гойтуш дерг хӀун ду аьлча, цунна оцу къамелан пайда, цунна маьӀна хӀун ду аьлча, иштта гергара ву-кх вай Дела оцу вай устазе, вай устаз оцу вай Дела, иштта гергара ву-кх. Оццул чӀогӀа ду-кх цаьршинна юкъахь долу гергарло боху маьӀна ду цунна. ТӀаккха элира цо, оцу хьан устаза ма дайтахьа и къематде аьлла дехча, доуьйтур дацара хьуна Дала. Тоьий хьуна, ИсмаӀил, ца тоьа шена, элира. Оцу хьан устаза ца аьлла хӀара буй дӀа хьаддича, Шаьш эвлаяашна хаа хӀума дац, хӀинца фирӀавн исмаӀал, хӀинца тоьшийна иза. Лавхьул-Махьфуз чохь йолуш йолу къайле цхьана тӀарикъатан жайнахь ду. Цхьана тӀарикъатан жайнахь ду. 104 000 шайх-эвлаяъ РабиӀул-Аввал баттахь 12-чу дийнахь, Жабалун-Нур дуьххьара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга Къуръан доьссина йолуш болчу лам бу иза, Жабалун-Нур бохуш, ГӀар Хьира бохуш хьех ю иза. Оцу меттехь вовшахкхета аьлла, 104 000 шайх-эвлаяъ диване вовшахкхета аьлла. ЦӀена къамел ду иза. Оцу диване уьш вовшахкхетча, хӀинца цуьнгахь жайна чохь ду, жайна делахь цу тӀе ваха дуьйцуш дуьйцуш дара. И нах цу меттехь вовшахкхетча, оцу 104 000 шайх-эвлаяана дуьхьал хиъна и Делан гӀовс хуьлу аьлла. Оцу царна коьртехь волу и Делан гӀовс. Оцу Делан гӀовсан аьтту агӀор Ӏаш виъ къутб хуьлу, аьрру агӀор Ӏаш кхо къутб хуьлу. И къутбанаш оцу эвлаяашна, тӀаккха оцу эвлаяашна юкъе билгалбевллаш бу-кх уьш. Дарж царел лакха. Амма церан массарна коьртехь цхьа къутб ву аьлла. Царна тӀера дӀадуьллуш эвлаяийн могӀарш долуш, оцу ворхӀ эвлаяъ тӀера. Дуьхьал оцу могӀаршна юкъера хьататтавелла, дуьхьал хьататтавелла вакил волуш. И Делан гӀовс Лавхьул-Махьфуз чу а хьоьжуш, оцу Лавхьул-Махьфуз чуьра долу къайле, оцу Делан гӀовсо оцу векале дӀа а хьуьйцуш, оцу векало эвлаяашна дӀа а хьуьйцуш ю аьлла Делан къайле. Оцу Делан гӀовсо оцу векале дӀа а йийцина, оцу векало оцу эвлаяашна дӀа а йийцинарг бен, и къайле хууш ма бац и эвлаяашна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и кхочуш оцу дийнахь оцу эвлаяъ, оцу диване. Иза кхаьчча, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, и Делан гӀовс хиъна Ӏийначу метте элча охьахуу, цунна дуьхьал и Делан гӀовс охьахуу. Царна юкъахь, могӀаршна юкъера хьаараваьлла волуш волу векал, оцу могӀаршна юкъе дӀа чу тасаво. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Делан гӀовсаца хабар дуьйцу аьлла, оцу эвлаяашна юкъера. Кхин цхьа ницкъ ца дуьйцу. Оцу Делан гӀовсаца хабар дуьйций, оцу Делан эвлаяашна юкъахь, оцу Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деш долу къамеланий, цуьнан белхашна тӀаьхьа кхуьуш, и Делан гӀовс воцург кхин эвлаяъ ма вац аьлла. Оцу Делан элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, нур хуьлу аьлла, кхо нур хуьлу цуьнца. Вазалле, воккхалле, сийлалле кхо нур хуьлу цуьнца аьлла. И муха кхо нур ду аьлча, Дала дуьнен чу яьккхина йолуш йолу майралла, оцу майралла чаккхене дӀакхаьчна волуш волу шовзткъа къонах, оцу нуьран дуьхьал хӀоттийча, цо вага а вина, чим бина дӀавоккхур вара боху. Оцу эвлаяашна Дала ла пурба делла, ницкъ белла и нур. И ша хьадеана долуш долу и кхо нур, оцу Делан гӀовсан дӀа а лой, и Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу эвлаяийн диване дӀавоьду. ТӀаккха оцу Делан гӀовсо, оцу Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шега дина долу къамел, цуьнан белхаш оцу эвлаяашна дӀа а хаарш цо. ТӀаккха иштта кӀант ву Ирсаматул-Хьаьжа. Тахана а дуьнен чохь лелаш ву. Тахана а иза дукха зама а яц, Дала мукъалахь, йиснарг иза гучувала. Йийцина йолуш йолу белхаш хӀиттина а евлла. Оцу Ирсаматул-Хьаьжин инкарло йина болу нах. Имам Шамил мухӀар таӀийна, ас дийшира и кехат, дагадогӀу ца догӀу аса. Имам Шамило тӀетаӀийна шен мухӀар долуш, Ӏелам нах вовшах а кхетта, Ирсаматул-Хьаьжас арабаьккхина болх харц болх бу аьлла, и эшо арабевлла Ӏелам нах, шен бланк, хьо царский Россия йолчу хенахь долу букванаш долуш, оцу бланке тӀе ваьлла хилла цара кехат, цигахь хилла болу Ӏелам нах болуш, документ ду иза, хӀара архив йохийначу хенахь, цу меттехь кердеана. Документ ду иза. Шен имам Шамило таӀийна мухӀар долуш. Цу меттехь хилла йолу случай зафиксировать йина. Документально. Цу тӀера вай ван дийшира иза. Цу тӀехь уьш, оцу и Ӏелам нах, Ирсаматул-Хьаьжин болх меттара болх хилар, цӀена болх хилар, И Уьлсанутар Хьаьжа Дала къастийна болчарна юкъахь къастийна волу овлияъ хилар, Делан гергара иза хилар сацийна чекхдаьлла дара церан. Шайн тешаш болуш, овлияаш, аьлча, и Ӏелам нах масийтта шайн тешаш болуш, тӀехьа куьйгаш долуш, имам Шамил муха долуш, дехар ду иза. Цу меттехь аьлла-кх оцу, цу коьртехь хилла волуш волчу оцу эфендис. Дала ларвойла аьлла-кх цо Уьлсанутарчу Хьаьжин инкарло ярх. Уьлсанутарчу Хьаьжин инкарло йина волуш волу саг ийман долуш халхар кхерам бу иза. Дика ду, Хьаьжин балхахь волуш волу саг, Хьаьжин инкарло йолуш волу саг муха кхелха техьа? Дукха меттигаш бу. Уьлсанутарчу Хьаьжин балхана лелаш, Уьлсанутарчу Хьаьжин балхана дуьхьал волуш волу саг. Дуьхьал волуш волу саг. Олуш хаза дацахь, шен хьаштагӀтехь кхелхаш ву иза. ХӀокху вай юьртара вара Нажу бохуш цхьа Ӏелам саг. Хьаьжин балхана чӀогӀа вара иза. Уьлсанутарчу Хьаьжин мурид вара иза. Боккъала а чӀогӀа шен устазах тешаш вара иза. Тахана иза галваьлла стаг хиллехь, Далла сужудехь волуш кхелхар ма вацара иза. Далла сужудехь волуш кхелхина-кх и Нажу. ИбрахӀим-пайхамаре, Делан салам хуьлда цунна, Дала муьлхачу макъамехь кхалха лууш ву хьо аьлча, хьуна сужудехь кхалха лаьа шена аьлла цо. Далла эггара герга воьдуш волчу макъамехь кхелхина-кх иза. Масала. Хьуьлла суна хьехна Ӏабдуллахьис дуьйцура, Дала Ӏесат декъал дойла цунна, Дала декъал войла иза. Ша Макка вахана волчу хенахь дуккха а нах бу тешаш цигахь хилла тахана болуш волуш. Ша Макка вахана волчу хенахь Нигерера цхьана нахаца къамел хилира шен баца. Африка ма ю Нигери. Ӏараб мотт хууш вара иза. Иштта дӀа а къамелаш хилла, тӀарикъаташ дуй шу аьлла, хаьттира ша. Ду шайн тӀарикъаташ, ду къадари а, ду накъшбанди а, ду шазали а, ду кхин а ши тӀарикъат тӀеяьккхира цо шена ца девзаш. Ткъа шу дуй ша хаьттира цо шуьга, юха хӀотта бара. Ткъа шу дуй тӀарикъаташ элира цо шена, ду шен, ду шайн элира ша. Къадари, накъшбанди ши тӀарикъат ду шайн. Хьо муьлхачу тӀарикъатехь ву элира цо шена. Къадари тӀарикъатехь ву ша элира. Хьан устаз, масма устаз дика элира цо. Хьан устаз тӀе уьйр даккха. ТӀаккха даккхийсира шена, делахь хӀинца ша шен устаз тӀе а йоккхахь, кхунна вовза а ца вовзахь, халахетар ду-кх шена. Аьлла, тӀаккха шен устаз тӀе, аш-шайху кунт ша олучу хенахь, мохь бевлира бара негр. ХӀува шайхун кабирун Ӏалал Ӏалами аьлла, мохь туьйхира цо. Ӏаламан тӀе хӀоттийна воккха овлияъ ву иза элира цо. ТӀаккха, хьан вуй устаз, шайн вуй устаз элира цо. Шу Дела хьахор муха ду тӀаккха аьлла ша аьлча, ويوجد عندنا ذكره، قال الله، قل الله، قال الله، قل الله. Кхуза куьйгаш вовшах дохуш. И Аллах, къулиллах бохуш долу зикар дитина вахар ву иза, тхуна юккъера дӀа. Аьлла, оцу нахе белхаш а девлира. Хьуна гина элира. Шена ца гина, амма шена и гинарг муха шайна юкъахь волуш, элира цо. Иштта ши дерг хьалха. ما رأيته, шена ца гина иза. ولكن رأيت من رآه. ХӀетте а и гинарг гина шена иза. ХӀокху шен бакъ. ТӀаккха. Иза вай хӀунда дуьйцу аьлча, вайна и ца дийцича, цхьа а шеко йолуш дац. Делахь хазахета, иштта хӀума хьахадича, дийцича хазахета. Ирсануртара Хьаьжа, Дала къайле цӀа йойла цуьнан. Дала бацӀа а виъна, шайх овлияъ баччахь а вина, къутба а вина хьавайтина. Ӏабдулла ШаӀранис дуьйцу, иза къематде догӀуш кхелхар волуш ву Хьаьжа. Къематде догӀуш иза кхелхар вуй далил хӀун ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дош ду. Ӏакъидат жайнахь хаьттина хьуна Ӏабдулла ШаӀрани, Ӏакъидат жайнахь, иза дийцарш дуьйцуш, анекдоташ дуьйцу жайна а дац, хила мега ца мегахь бохуш хӀумаш дуьйцу жайна а дац, дог тешор дуьйцу жайна ду иза, оцунна дог тешор ца хилча, ийман кистиг чуьра вала а волуш. Цу меттехь цуьнга хаьттина, дуьнен чохь тӀаьхьара са даржош верг мила ву аьлла. Нахах, Адам-пайхамар берех тӀаьххьара схьадаьлла волу мила ву? الإنسان الكامل, аьлла жоп делла цо. Дерриг шен сипаташ Делан Элчанах тера дохуш, Далла гергахь ша кхочуш, вилаятал дарже, авлияийн даржехь, эггара лакхарчу дарже, эггара кхочуш хила даьлла адам ду иза. Авлияийн къутб ву иза. Авлияийн къутб ву иза. ШаӀрани чу боху иза. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: وهو المشار إليه, олу цо, шега ишар дина ву иза, بقوله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчан дашца, Ӏалайхиссалату вассалам: لا تقوم الساعة في وجه الأرض. لا تقوم الساعة, къематде гӀуттур ма дац, حتى لا يبقى في وجه الأرض أحد يقول الله الله. Лаьттан букъа тӀехь цхьаъ висалц, оцо АллахӀ, АллахӀ аьлла Дела хьахор волуш. И цхьаъ, и инсанул камил ву. Иштта авлия ву иза, иза Ибн Ӏарбичо олу. Дала Къуръан аят деана, إذا انشقت السماء. Иштта стигланаш езача, иштта Дала къематде хӀоттор билгалонаш юьйцучу меттехь, и стигланаш езача, цу меттехь тафсир далош Ибн Ӏарбичо олу. И стигланаш езача муха езар ю? И стигланаш Дала дӀа муха хьерчор ю? بذهاب عمدها, бухара гӀортол дӀаяккхарца. И ворхӀ стигала латтош йолу гӀортол дӀаяккхарца. И гӀортол хӀун гӀортол ю? И гӀортол хӀун гӀортол ю аьлча, и яц вайн мехча болу бӀогӀам бац иза. وهو الإنسان الكامل олу цо. И Делан авлия ву иза олу цо. И ворхӀ стигала шен дуьхьа латтош ву иза. ВорхӀ стигала шен дуьхьа лаьттан букъа тӀе ваха ца йолуьйтуш, латтош волу Делан вели ву иза олу цо. ХӀунда аьлча Дала Дела дагахь воцуш, АллахӀ дагахь воцуш, хӀума даг чу эхкаш болуш болу заман барамал а АллахӀ дагахь воцуш хан ца йогӀу цунна. Цо Дела хьахор ву, цо ар ду: «АллахӀ, АллахӀ», – аьлла цо. وهو المشار إليه بقوله تعالى, боху цо. И Дела хьахор ду иза, Делан дашца шега ишар дина хилла долу: «ولذكر الله أكبر», – аьлла. Дела хьахор тӀех доккха ду-кх аьлла, Дала дийцина Дела хьахор ду иза. Муха зикар ду иза? ХӀун Дела хьахор ду иза аьлча? ويقوم ذكره, цуьнан Дела хьахор дӀахӀуттур ду-кх, مقام ذكر جميع العالمين, берриг Делан Ӏаламо Дела хьахочу метте дӀахӀуттур ду-кх оцу Делан вели Дела хьахор. Къематдийнахь ваха везаш хилар хьадуьйцу цо. ТӀаккха тешаш ца хилча, дан хӀума дац. Тешаш ца хилча, дан хӀума дац. الذين يؤمنون بالغيب, ма боху Дала Къуръан чохь. Ийман диллина болчу нехан куц хӀоттош, къайлаха долчу хӀуманах тешаш бара уьш. ХӀара суна хьалха хилча, со хӀунда ца тешара хӀара ю аьлла? Масала, ийман диллина болу нах, ялсаманенаш, жоьжахатенаш теша а тешаш Ӏаш бац вай. Уьш вайна гуш, уьш вайна гуш йоццушехь. Ийман диллина болуш болу нах, тешна нах боху ма ду. Тешна бевлла нах боху маьӀна ма ду. ТӀаккха оцу Кассета йолуш. Кассета. ТӀаккха оцу Ӏабдуллахь Абу ШаӀрани, Дела реза хила цунна, цо боху, ша хаьттира Ӏалиюл Хавас бохуш, оцу Делан вели. Ӏалиюл Хавас ешна а йоцуш, яздина а воцуш, ладуни Ӏилма, ладуни Ӏилма Дала кийра доьттина стаг хилла. Дала шен луъучу ладуни Ӏилма ло аьлла. Вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, яздина а воцуш, ешна а воцуш, Дала ладуни Ӏилма, Ӏилманхо кийра дуьттина ма хилла вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу Ӏалиюл Хавасо олу тӀаккха, Ӏабдулкъадир Гилани, Дела реза хила цунна, оцо элира, ша хаьттира цунна, хӀа, ШаӀраничо боху, ша хаьттира Ӏалиюл Хавасе, эвлаяаш багара бен. Иштта цхьа силсила ягара, оцу эвлаяашна юкъахь вуй те ахь и Делан вели? И эвлаяашна юкъахь коьртехь волуш волу Делан вели аьлча, ахь багардина болуш волчу эвлаяашна юкъахь вац хьуна иза, элира цо. Ахь багардинчу эвлаяашна юкъахь вац хьуна, ша хаьттира Ӏабдулкъадир Гилани, Дела реза хила цунна. Цо элира, цо олуш хезира шена. Дала дуьненна а, эхартана а го бина кхоьллина 16 Ӏалам бу хьуна, оцу 16 Ӏаламана цхьа Ӏалам бина, оцу Ӏаламна тӀехӀоттийна ву хьуна и Делан кхузткъе. Делан белхалой бу уьш. Масала, Дала хьолане шена-шена болх Ӏабелла. ТӀаккха Дала лаьттан букъ тӀе цхьа боккха бала боссо дагадеъча, цхьа чӀогӀа хӀума доссо дагадеъча, и Делан эвлаяъ, и Делан къутба оцу балина дуьхьал вевзий, оцу балина кӀел соцуьйту. ТӀаккха хьоьжуш, Дала хӀун гуш доккху тӀехь? Махьу, исбат олуш Делан тептарш ду, Дала сацо а йиш йолуш, дӀадаккха а йиш йолуш, 160 тептар чохь Дала хӀун гуш доккху тӀехь бохуш ладоьгӀу цо. Дала хьан гуш даьккхина долуш долчу хӀуманца и Делан хьекъал чекхдоккху цо. Шен дегӀан бала тӀеэцарца оцу балина дуьхьал вевза, من القبور والخوف. Цу меттехь олу тӀаккха, Къуръан аят дала цо: بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. Дала цхьаболчу нахе вуьш бух беттарш ца хиллехьара, латтанаш доьхна дӀагӀур ма дара, Ӏаламан тӀехь йоккхачу комаьршонан да ву АллахӀ. Ай, цу маьӀне, ай, маьӀна ду цара. Дала вайна Ӏаламан хьалхара бала тӀеоьцуш волуш волу велла ца хиллехьара, цунна тоба а, и Дала цунна тӀаьхьахӀоьттина йолуш йолуш тоба а, и велла, шен тоба а, и бала тӀеоьцуш ду аьлла, и велла вайна Дала велла ца хиллехьара, цунна тоба а, لتلاشى العالم في لمحة, бӀаьргнагӀатта волчу баланехь Ӏалам боьхна дӀагӀур ма бара. И эвлаяъ ву хьуна иза олу цо, Дала шен Къуръан чохь ишар динарг ву хьуна иза: بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات والأرض إلا من شاء الله. Дала зурман чуьра хӀуф аьлча, стигланашкахь, латтанашкахь долуш долу дерриг хӀума лийр ду-кх, إلا من, и воцург, شاء الله, Далла лиънарг воцург аьлла, и Далла лиънарг, и Делан вели ву хьуна иза олу цо. КхозлагӀа Къуръан аят дала до цо, стигланаш совцийна ша, بغير عمد ترونها, шуна хьагуш йоцуш гӀортор, шуна хьагуш гӀортор йоцуш, кӀелахь гӀортор йоцуш, сацийна ша стигланаш, амма шуна хьагуш яц и гӀортор боху. И шуна хьа ца гуш йолуш и гӀортор, и Делан вели ву шуна иза, оцу вели тӀехь латтош шуна и ворхӀ стигала. Ахь дуьйцуш болчу эвлаяашна юкъахь и хиллехьара аьлла цо, уьш вайн бевзар ма бацара аьлла, Ӏалил Хавас. И Делан вели Дала кӀезиг йолчу тобанна вен мила ву хаийтина вац иза. И мила ву ца хууш болчу нахана ма, вай хи чӀогӀа бехк а ца буьллу, царна Дала дика ца дина. И мила ву хууш болчу нахана Дала дика дина. Дала тешар дойла. ТӀаккха и вирд, оцу эвлаяаша шайн муридашна, шайгара хӀума дина дац. Цхьа а эвлаяъ волуш шайгара хӀума дина дац. Делан илхьам амрус дина бу цара белхаш. Делан илхьам амрус дина бу белхаш. Мела дӀакхочу тӀехь, ца кхочу тӀехь вай дац. Дика ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан уллехь долу 300 шарахь хӀун хилла тӀехь хьовса вай. Уьш мела кхайкхош хилла тӀехь. Мела дӀакхочуш, ца кхочуш, цара цунах хӀума хьахош хилла тӀехь. Хилла тӀехь. باب قراءة القرآن للميت. Веллачунна, масала, Къуръан деш мел балар, я СуютӀичо аьлла ду, ШафиӀи мазхӀабехь болчара бина хадам бу. ТӀаккха цара аьлла-кх: فجمهور السلف, оцу хьалхара 300 шар чохь дӀа мел бахана болуш болчу наха, قالوا بالوصول, мела дӀакхочу аьлла. И мела дӀабалар цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, масала, вай ла илаха иллаллахӀ, баьӀаза ла илаха иллаллахӀ аьлла, вай оцунна и мела белира-кх ахь аьлча, и мела балар маьӀна муха ду аьлча, хьоьгара дӀа а даьккхина, цунна дӀалуш бу бохург дац иза. Ахь аьллачу ла илаха иллаллахӀ мела хьуна дуьсташ бу, и санна болуш болу мела цунна луш бу Дала, ша комаьрша а волун дела, ша сийлахь а волун дела. Вайх тера ша воцун дела. Дела комаьрша а ву, Дела сийлахь а ву. Ла илаха иллаллахӀ, 100-зза ла илаха иллаллахӀ аьлла ас, хӀокхунна ас и мел берг ас аьллачул тӀаьхьа. Ас аьлла зикру мел, суна висаш бу. И санна болуш болу мел, Дела царна дӀакхачош. Хьажал, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дош деана. Шина Ӏадаташ, шина стагана тӀехула чӀана, хӀокху чохь дерг, хӀокху чохь дерг, Дала Ӏадаташ ву-кх аьлла, луьйла хилла иза аьлла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цо цхьацца буьртиг дӀабийр боху церан кашамий. ТӀаккха и дӀа а бийна, элира цо аьлла: «لعله يخفف عنهما ما لم ييبسا». Каш тӀеаьлча иштта, каш улле дӀабийна. И буьртиг тӀера хьала а баьлча, и сеналла тайча, сеналло тасбехь до аьлла. Хила мега-кх аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар къамелехь хила мега-кх бохуш долу, Делан къамелехь хила мега-кх бохуш долу ду боху маьӀна ду аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамелехь хила мега-кх бохуш долу ма ду боху маьӀна ду аьлла. Хила мега-кх аьлла цо. Иштта яц ца ялар мел ду, оцу везачу шина стагана оцу шина хӀуманал пайда бийр болуш хила мега-кх. Ӏадат цаьршинна дайдийр долуш, хӀара ши сеналла бахьана долуш. ТӀаккха боху: «وإذا خفف عنهم بالأشجار», сеналла бахьана долуш царна тӀера Ӏадат дайдеш хилча, «فكيف بقراءة الرجل المؤمن القرآن؟» Ийман диллина волчу бусалба стага Къуръан дешна, Дела хьахийна, мел кхайкхийча, муха бай бийр бацара Дала бала? Муха бийр бацара пайда? Имам Навави ву, ШафиӀи мазхабехь уггар лакхара имам ву иза. Хьалха 300 шо чохь хилла бохуш. 400 шо чохь, 400 шо чохь хилла бохуш. Оцу Нававичо аьлла: «استحب العلماء», Ӏелам наха суннат дина-кх, «قراءة القرآن عند القبر», каш уллехь Къуръан дешар. ТӀаккха, «وقالوا», цара аьлла-кх: «إذا وصل النفع إلى الميت بتسبيحهما», оцу шина сеналло тасбехь дар бахьана долуш, оцу веллачу стаге пайда кхаьчна хилча, Элчано аьлла хилча, Ӏалайхиссалам, пайда ма кхаьчна цаьршинна. «حال رطوبتهما», и ши тӀе долчу хенахь. «وانتفاع الميت», оцу веллачо пайда эцар, «بقراءة القرآن عند قبره أولى». Масала, церан каш уллехь Къуръан дешча, цара пайда эцар кхин а доккхох ма ду боху. Кхин а доккхох ма ду иза. ТӀаккха, وقال ابن الصلاح, Рамличо аьлла: «أن الدعاء بوصول ثواب القراءة للميت مقبول قطعا». Вай мела дӀакхайкхош, дӀакхайкхо-кх вай мела. Вай мела дӀакхайкхош, вай деш долу доӀа Дала хадам бина жоп луш доӀа ду аьлла. И мела дӀакхочур бу аьлла. Хадам бина бакъ ду. ТӀаккха ذكر الشيخ عبد الكريم الشالوسي бохуш волчу шайхо аьлла, оцу мела кхайкхор ма бара ас аьлла, ахь ният дича а кхачам бац хьуна аьлла цо. Кхачам бац хьуна, ас бели аьлла, ахь цунна дӀаталахь. Бели аьлла, ахь дӀабеллачул тӀаьхьа дӀакхочуш бац хьуна. Доцца аьлча, Ибн Салахьо хадам бина-кх, чекхдаьлла-кх шариӀатехь, чекхдаьлла-кх дукхах болуш болу муджтахӀидунаш, дукхах болуш болу, хьалхара 300 шо хилла болу, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабашна, табиӀинаш олу цара, царна тӀаьхьабаьзна болчара хадам бина чекхдаьлла-кх, веллачу нахе мел, беллачарна, дийначарна мел дӀабелча дӀакхочуш хилар чекхдаьлла. Алла. зуьраш сацам пайде буй техь, баций техь? Аьлча. ولكن إذا نواه به, цо иштта ниет дина болх бича, فهو بحكم الشرع, шариӀат хьукманца, كالنائب عنه والوكيل القائم مقامه. Цунна метте дӀаваьттина волчунах тера ву иза, цунна векалах тера ву иза боху. И болх бина цо мел кхайкхича. ТӀаккха веллачунна тӀера марха кхаба йиш ю хьан, дуьнен чуьра дӀакхелхина волчунна тӀера дуьйхуш ламаз дан йиш ю хьан. Масала, цунна тӀера ламаз дан йиш ю хьан, цунна тӀера марха кхаба йиш ю хьан. Цунна тӀехь ма дара иза, дарий, перз Ӏамал. Ткъа шариӀатехь бакъо ю хьан. ТӀаккха цунна иштта боху ниет дина ахь болх бичи, и мел Дала дӀа а харжабо, цунна метте дӀа а хӀоьттина, молла болх бинчунах тера, и Ӏамал йина волчунах тера ву хьо. И берриге а Делан къинхетам бу иза, Делан комаьршо ю иза, Делан сийлалла ю иза, Дала вайх бина къинхетам бу иза. Ма чӀогӀа тамаш бина цара оцу Делан ницкъах. Боху догӀу аьлча, Делан ницкъах тамаш ма бе, Делан ницкъ хӀунда кхечи техь боху санна тамаш бу цара беш болу тамаш. Хьажал, цара и мел дӀакхочур бац бохуш болчу наха далош долу далилаш, дуьххьара далилаш ду. Цара далилаш ца даккхар, цара доводаш яккха. ХӀара дерриге далилаш долуш сецна Дала ю. ТӀаккха Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, ма ца кхалхара, ма ца кхайкхина мела олу масала. Пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, заманашна дика зама шен зама ю, цул тӀаьхьа йолу зама, цул тӀаьхьа йолу зама ю, цул тӀаьхьа йолу зама, цул тӀаьхьа йолу зама ю, 300 шо хуьлу иза тӀаккха. Цул тӀаьхьа йолу заманаш кегаре хир ма ю аьлла цо. Церан мел ца кхайкхийча, уьш декъала хилла нах хилла. ТӀаккха вай кхидӀа йолчу зама адам Ӏаьсда аьлла, мунафикъ нах баьржина, оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна уллехь долуш долу, оцу 65-гӀа шар чохь а, 6-гӀа шар чохь а, и мел кхайкхош, иштта тӀарикъат нах болуш, тӀаккха хьалха 200 шар чохь хилла тӀарикъат нах, устаз волуш, муридаш болуш. ТӀаккха и нах Дала бахкийтар, и бусулба нах Дала иштта шен новкъа бахар, и хӀун ду? И заманаш кегаре хилар, оцу Ӏасаллица элчан уммат, Ӏалайхиссалату вассалам, дакъаза ца далийта, Дала бахкийтина хилла элчан умматах къинхетам болуш и эвлаяаш. Оцу эвлаяаш, оцу эвлаяийн муридаш болуш, церан тӀарикъаташ долуш, уьш теченеш хиларш, бекхабалар дац, берриг Делан дин чохь болуш. Ас вирд ла илаха иллаллахӀ олуш до, окху масала субханаллахӀ ва бихьамдихӀ до. Тховша шен мовла Делан дин чохь. ТӀаккха Делан дин чу дӀакъаьсташ йолуш йолу теченеш мила ю аьлча, и ваххабисташ, хьабашиташ, и санна йолу теченеш ю, именно Ӏакъидатехь хилафхонаш еш, Ӏакъидатехь разногласеш йолуш. Именно догӀана хӀара Делан аяташ, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамелаш, нийса долуш долчу маьӀнана тӀера дӀа а хьийзош, трактовка кхечу агӀор еш, харц вуьйцуш болуш болу и нах бу, и ю и теченеш. Хьо яц, дац вирдаш. Вирд вирд ду-кх. Ас иштта Дела хьахаво, цо иштта Дела хьахаво. Ас цо ма хьахавара, ма хьахавара Дела, амма даиман тӀелаьцна болу болх ас иштта бо, цо даиман тӀелаьцна болу болх кхечу агӀор бо. Ткъа ший Делан дин чохь ма ду, Делан дин чу дӀаволуш вац. Тховша Ӏакъидат цхьаъ ду, Делан дог тешар цхьаъ ду. ТӀарикъаташ. И ду тӀарикъаташ. Ткъа Дала оцу эвлаяашца элчан уммат, Ӏалайхиссалату вассалам, дакъаза ца далийта, умматах къинхетамаш хьабахкийтина бу и эвлаяаш. Дала тӀедехкийтина ду и вирдаш, хӀара болх даимана байта. ХӀара болх даимана байта. ТӀаккха дика ду вай куьг тохар, ког тохар далил. Куьг, ког тохар хьарам ду олу царна. Муха ду хьарам? Джабир асхьаби аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кхолларх кхоллар тера ду хьан, шен гӀиллакхаш гӀиллакхаш тера ду хьан. Хазахетта, ша волчу меттехь ког тухуш, ког тухуш, куьг тухуш, шех тийсавелира аьлла, шовкъ марзонах и Джабир. маршонах. ТӀаккха оцу меттехь Жайбир вара, ЖаӀфар вара, хӀинца иза жимма шеко хилла иза, но ши асхьаб, цхьа асхьаб хилла иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна къамелах шовкъ еана, элча везарах шовкъ еана, Дела везарах, элча везарах шовкъ еана, куьг туьйхира цо, ког туьйхира цо аьлла цу меттехь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна инкарло ма ца йира. Тохар хьарам догӀу ма ца элира цо. Ког тохар хьарам догӀу ма ца элира цо. Ловзар ма дацара цунна даг чохь хилар. Сихъера ма бацара цунна даг чохь хилар. Марзо ма яра, шовкъ ма яра боху. Цундела аьлла имаму ГӀазалис: «إذا كان سبب الرقص محمودا، فكان الرقص محمودا. وإذا كان سبب الرقص مذموما، فكان الرقص مذموما». Ахь ког-куьг тохар бахьана хестаме далахь, хьан ког-куьг тохар хестаме догӀу. Ахь ког-куьг тохар бахьана сийсаз далахь, хьан ког-куьг тохар сийсаз догӀу. Бохург ду, ког-куьг тохар Дела хьахор бахьана ду-кх вай. Иза сийлахь догӀу. Ловзар делахь, сийсаз бахьана делахь, ахь ког-куьг тохар, иза сийсаз догӀу, къа догӀу. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, инкарло ца йина болу болх элчан суннат ма ду. Масала. ТӀаккха во тийсар мичара даьлла техьа, масала. «والصافات صفا» боху Къуръан чохь. Шен Ӏарш гонда го бина. 70 эзар могӀа малайкийн эскарш долуш, уьш довда а довдуш, Дела хьахош ду аьлла, Ӏарш гонда. Девдда а девдаш ду уьш. Хьаьжин цӀа дуьненан юккъехь ду. Хьаьжин цӀена тӀе массо а бусалба нах тӀебоьрзу. ХӀун хуьлу цунах? ЧӀуг хуьлу. ЧӀуг дукха езаш ву аьлла Дела. ЧӀагарца Дела хьахор дукха деза Дала. «وإذا مررتم برياض الجنة فارتعوها», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ялсаманин бошмашна шу тӀехдовлуш хенахь, ялсаманин бошмашна тӀех ца довлуш, оцу ялсаманин бошмашна чу а гӀой, цу чохь дажийша. «وما رياض الجنة في الدنيا», дуьнен чохь йолу ялсаманин бошмаш хӀун бошмаш ю техьа, элира асхьабаша. Я РасулаллахӀ, Ӏалайхиссалату вассалам, «رياض الجنة في الدنيا حلق الذكر», аьлла цо. Дуьнен чохь долуш долу ялсаманин бошмаш чӀуггина Дела хьахор ду шуна, аьлла цо. МуӀтамад долуш хьадисаш ду. Юха муӀтамад долуш хьадис ду хьуна, Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шен малайкаш, Дела хьакхуна бохуш долу малайкаш арадовла, чӀуггина Дела хьехош болу нах лохуш. ЧӀуггина Дела хьехош болу нах карийча, оцу нахана шайн тӀемаш царна гӀо а бойуш, цӀигланаш кхаччалц цӀуг хьалкхо цара. И нах муьлха нах хила беза аьлча, и нах хила беза шайн догӀмаш. Дела везар, Дела везар марзо йолуш, вовшашца хьагӀ йоцуш нах болча. ТӀаккха чӀуггина Дела хьахор, и ду-кх. Вовшийн яххьаш кхосуш Дела хьахор дукха деза аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала Къуръан чохь боху, хьажал, بسم الله الرحمن الرحيم. «واصبر نفسك مع الذين», оцу нахаца хьайн дегӀ сацаде, шайн Деле, иза маьӀна иштта ду цуьнан, шайн Деле кхойкхуш болчу нахаца, Ӏуьйренашца а, суьйренашца а. Цу меттехь аравелира аьлла Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и нах лаха. Аравелира иза тиша духарш долуш, чӀуггина Дела хьахош цхьа миска нах карабира цунна. Хьуьйра жайнаш дегош берш карабира цунна, хӀорш бац уьш аьлла, тӀехвелира иза. ТӀаккха кхин цхьа мажлис карийра цунна, хӀорш бац аьлла, тӀехвелира иза. Миска духарш долуш, го а бина, Дела хьахош болчу нахана ша тӀекхаьчна, ткъа царна юккъе а вахана, охьа а хиъна, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бира цо. Сан умматах Дала сайн дегӀ, сан дегӀ оцу нахаца сацаде аьлла нах кхоьллинчу Далла хастам бу, элира цо. Сан умматах и нах, соьга сайн дегӀ оцу нахаца хьайн дегӀ сацаде аьлла, и нах кхоьллинчу Далла хастам бу. И бохург ма, и нах пайхамарал беза бу бохург ма дац, Ӏалайхиссалату вассалам. И бохург иштта сийлахь бохург и нах бохург ма дац. Делан дуьхьа Ӏибадат деш тӀарикъат нах бохург. ТӀаккха